Ang mga kasaysayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Karon sa kasugpon sa ikaduwa nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ano na, Jack? Sugot ka na nga akong mawayas ang kaso mo? Hindi nang rason nga nag-ayo ako sa imo nga magkatuka diri sa jail, Diana. Ha? Ano man dali? May problema ka diri? Ha? Ha? Jack? Wala. Wala. Ano man ang problemahon ko diri man? Okay lang ako diri, Diana. Kana mo, ano man gani? Ang upod ko, naluoy ako sa iya. Pabuligan ko tani sa imo. Abi ko anay kung imo na kaso ang pabuligan mo sa akon, Jack. Oh, nga, anong problema niya? Anong kaso niya? Murder. Pero may ariglo. Nagkasugilanon na kuno anay sila sa complainant niya. Masugot nga arigloon, pero babayad siya. Ate, maayo. Bugat nga daan ang kaso niya eh. Wala na piyansa. Kag kun mabakod ang ebidensya, kag kun may testigo, madalman gid siya. Basi mapalpagan gid siya. Kundi maayo matun-an ang kaso niya. Kag hindi siya madipinsahan. May ariglo gani. Ate, maayo. Ate, ano? Anong mabulig ka sa iya? Amo gani nga maayutan niya ako sa imo. Buligi siya. Hatagan talang ka. Hatagan mo ako? Hoy. Pagabudlayan mo. Ay, ikaw lang nga tawag ka, ho. Abin, ano nang nauyatan mo ya? Ako ngalan niya ni. Kag numero sang iya kaso. Liho ko bigay na. Usisa ang kaso niya. Kag kontak ang iya complainant kay mabayan siya. Okay, Jack. Abi? Areo. Pila ko na ang ginapangayos ang complainant niya. 30. Pero sugot na lang gani kuno kung 20.
Ate, may inugbayad naman siya gali. Bayara eh. Ate, sige. O si saan ko ni karon? Pabalon ta kadayon. Ati, salamat kid Diana. Salamat kid. May inugbayad man lang gali siya. Ngagin padugayan pa niya ini. Kabalo kang wala sang nagapalo-up eh. Wala siya pamilya? Ginbayaan siya sa iya asawa. Amo gani nga daw maano siya nga magkagwa diri kay naluoy siya sa iya mga bata. Ito nagalain na subong. Ate, amo gid na. Basta maguban ang panimalay, kabataan gid ang apektado. Gani palihog lang Diana ha. Babala lang ko di dayon ha. Okay. Ho gari. Halong ka sa obra mo. Nga aman. Wala ka makalantaw sa balita? Ang abogada nga ginpatay, pating pamilya niya? Oo. Pati mga bata, ginumid pa. Ang bati ko, dalom to ang rason, Jack. Ano to ho? Madalom ko ng rason. Drugs? Hindi man. Siya na ang abogado ni Mrs. Gomez, Jack. Atong napatay ba lang nga contractor, kag-handler sa mga gun for hire. Ano? Oo. Siya na ang legal counsel. At ginapatihan nga base kon may mga transaksyon nga wala magsugtanay, napalpak, nabulyaso. Siya ang naukpan. Tungod madamo man siya sang naibalaan. Abogado ni madam? Amo gid na, Jack. Basta nagka-intra ka sa inti mayo nga obra, mabutang kagid sa delikado. Basta maghalong ka lang, Diana, ha? Halunging obra mo. Okay, Jack. Kabalo ako sa ginahimo ko. Kag salamat. Salamat man, Diana, ha? Lihog lang ko na. Oo, ako ang bahala. Wow! Kadako-dako gali sini nga compound, boss. Kadako nga balay ang ari diri sa sulod sang compound. Dag-amuning ginangkol sang gaga nga bugata. Ginatag ko nun ni Cecil tiya ko. Mo. Swerte, ha? Gagaya, biya siguro sa akong Bisaya. Wais ka balo nga. Sobra pa ko yung bugato. Galing kay tiwala ko ya titulo. Titulo na lang galing kulang sa imo, boss. Agad abogado ka naman. Ani! Boss, ano karong plano mo? Dirigid tayo mga tiner? Ay, tiho eh. Mo! Hindi ka diyaw? Sus! Kaampay ko ni boss! Nanamihan ko sa Iloilo. Ayan pa kay Araka. Kung ikaw yung upod ko ya, boss, matya ko, boss. Boss, manggarano na ko mo. Purti ka! Oo, tuwa na, boss. Ito na ang bal mo. Makakwarta kita diya masyong. Tananta. Kamu nga mga tinaw ko, magkakayuhan kamo diri. Po ka nami. Kani inom. Inom kamo kay tawgang kong busing ko sa munti. Lalagit. Amo na yung mayo, boss. Sabi ya. Hoy, tabik! Ilong ka mo! Ilong? Oo! Tawag ka mo, boss. Okay, ato na natin. Oh, hello, Part. Part, si ninyo ni. Oo. Si ninyo demonyo eh. Timusta ka mo da? Timayo. Rin ako yung siluilos mo nga. Ati medyo nakaplastar ako di. Mayo di, Part. Okay ka di. Ha? Sa Cebu, okay lang ato lang to ya eh. Na-plastar ko na sa mayo yung Cebu. Pwede kita eh. Pwede kita kasugod eh. Dako ka lang sakop ko di. Ati mayo. Siyempre eh, ako na yung obra. Sige. Istorya ko sila, ha? Part. Man ko na ko yung magsulod sa amusin nga transaksyon.
Ako iyang hatagan sang priority ni Busing. Kabalo ka gina, di bala? Oo, pwede gani. Pwede gid. Oh. Bala si Musa, ako niya tanan ni dagdag. Ako nang bala mag-distribute di. Oo eh. Nan! Correct agad, Parts. Correct agad. Ha? Taga Bacolod. Why problema, Part, Ako na bala. Bali, dirigi ko yung si Luilo mabasi. Kagang Cebu, kagang Bacolod, ako man bala sila. Bilog na Visayas, ako, sige na, ako bala. Oo. Okay. Sige, Part. Oo. Siyempre mo ning bago ko ng number. May bisita pa na sa Busing. Ate, sige, Part. Mulat lang ko, Ulat ko, tawag niya, ha? Sige, Part. Salamat. Duty mo sa bong? Very good. Salamat kin, Part. Maulat ko sa tawag mo, ha? Okay. Si Mr. Ligid, ha? Gusto ko din sa mambal. Okay, bye. Oh. Kung madayon ako nga transaksyon, kag dire gid ako sini magamilyonaryo. Dire gid? Boss. Okay na? Okay, gini. May mo lang hindi okay? Sininyo di mo niyong nag-istorya sa ila, hindi pa sila? Amugid, boss. Nadawag sa akon si Mr. Lee. Ang upod mo sa munte? Sila na yung mga sikat kong mga partner sa droga ang gina-istoryanta. Direktali niya sa inang source nila Bisan ara sila sa sulod sang bilibid, boss? Wala ni problema. Kurti, ha? Balo ka porte ang koneksyon nila, Yamasyong. Cellphone lang man niya katapak. Makakontak na sila sa ina. Kag kung sa diin pa nga lugar kag ginakuhaan nila sa droga. Amo bala, boss? Abi mo sa una gani, ha? May laboratorio ginas sa Busing. As Manila. Darat lang nobrang Cebu, ya? Uy, grabe, ho? Kaling sa ulido nag-init, blaw. Ano pa, nagkaladula itong mga laboratorio. May pila-pila pagid mga nabilin, pero ato sa layo ka lugar gimbutang, Kag kumayaragin man nga laboratorio sa Metro Manila, sa mga exclusive nga subdivision nila ginaplastar para hindi maabot sa otoridad. Wow! Grabe gali, boss. Ako pa koneksyon ko pa Bisan gali priso nga mga insik, sige gyapon ang transaksyon. Correct agad ba siya? Tungod sa ila koneksyon sa gwa. Pati ko na muna wala sila sang problema sa gwardya sa bilibid. Uy, siyempre, labahig mo na tanan mas yung halin sa opisyal hasta sa pinakamataas nga ranggo. Ha? Ayan pa ginayan si Busing maggulag, si Mr. Lebo, grabe. Bas kung tuya magulag. Kagang hambal niya sa akon, nga akong padala niya sa items dire. Tag ako lang bahala magdagdag sa mga kontak nila dire. Pati nang sa Cebu kag di Cross. Oh! Sus! Tsamba, boss, May mga kakusa man kami nga naunagwa sa akon. Parang iban sila. Pero gagbay lang na pagkatag sa ila ni Busing. Liugot ang pagsalig ni Mr. Lee sila Laya sa akon nga
Ako gidyang gintugyanan ni Butsing sa mga produkto. Mataas yung kilatis mo, boss ninyo. Ano pa, lain ang trato nila sa inyo. Correct. Correct. Kagid, Bili Masyong. ba? Pataas yung kilatis ko. 24K. Ah. Nagmasaligyan mo kuya sa mga amos ng transaksyon, Masyong. Kaginang rason, gagitugyan sa ako sa lubos ni Busing ang pagdumala sa iya negosyo. Man, ang pagsalig kag respeto sa mga busing ko sa ako, ng mga Chinese, ginahalungan ko, gid. Halungan, ta ginapagsalig nila. Kagamoy na ginahimo ko, Masyong. Tungod, amo ina ang ticket ko, para nga magmanggaranon kita. Kag kung magmanggaranon ako, siyempre, kamo man di ba? Uy, mo salamat din, boss. Amo na nakasimple, Masyong. Amo gani, boss eh. Nga, bisan ano isugo mo sa amon, ginatuman gid namon. Tungod ikaw lang ang paglaom namon nga magakaayuhan ang pangabuhi namon. Nga makapangabuhi man bala kami nga minanggaran nun man. Correct! Correct ka pa, Masyong. Dali, ari. Agad makuha tanan, trabahon tanin sa mayo, ha? Okay, boss. Para ini sa aton masanag nga palabuton. Ha? Okay. Cheers! Cheers! Masyong! Amorita ng bugoy? Oh, Jack. Boses ka damor gali. 34 na di tanan, Jack. 33 kami nga nagupod sa imo tribo. Sa tribo Blaan. Kadamo na gali ba? Nagsugod na kita sa lima, subong damo na gali kayo. 24 na di sa silda ta, Jack. 5 dito sa silda 3, kag 5 man lang sa silda 8. Lima lang kitang may marka. Kung maglisensya kay Warden, masugot na lang siguro nga makamarka ta sa mga upunta. Wala sang problema kay Warden, gasuporta siya sa aton. Mugani. Tano si mo, Jack, ako. At istoryahan ko si Warden para ma-schedule ang pagmarka. Ha? Amata-maton ta lang. Bisan taglima-lima lang. Para makasugilanon kita na isang mayo sa ila. Antes ko sila markahan. Hati ayos, Jack, ah. Istoryahan ko si Warden, ha. Dito lang ta sa likod sang kusina, sa bunkhouse ng personnel. Kaya di man pwede magdala diri sa sulod sang selda sang gamit pang tattoo. Hati okay. Istoryahon ko siya karon, ha. Jack, may dalaw ka. Sir! May dalaw ka, si attorney. Oo, sir. Salamat, sir. Madali lang, mailis lang ko, sir. Do sa akong balik balik din ni Atty. Jack, ako. Kuan, may ginliog ako siya. Mailis anay ko. Katuan ko siya. Basi kung okay na itong ginliog ko sa iya, bugoy. Ano to, Jack, ako? Wala. Mailis ko, anay. Hati okay, ah. O ti, Diana, ano na to? Okay na, Jack. Naistorya ko na ang complainant. Kag naistorya naman namon si fiscal. Okay na, 20,000. Bauti, Mayo. Salamat, Diana. May hearing siya sa Pizza 15. Dito na lang na istoryahan mag-hearing siya. May execute lang siya sang affidavit of desistance ang complainant. Ayos na dayon. Makagwa na siya, Jack. Wow. Salamat, Diana. Basi kung makagwa siya, maghimo naman siya sang katuntawan. Hindi Mayo ni nga tao, Diana. Okay ni siya. Kaluluoy lang ni siya. Amo pala. Ati, dalo na lang sa pamilya niya ang kwarta mag-hearing siya, ha? Para matag na to sa complainant niya. Wala gani siya pamilya. Dala na lang bisubong ang kwarta, Diana. Ha? Ikaw na lang matag sa complainant. Ikaw na ang bahala sa iya. Ate, okay siya. Oo. Madali lang. Kuhawan kong kwarta. Ara doon sa personnel. Yan, deposito ko. Eh, hindi man pwede makauyat ako ang kwarta kung ara ka sa selda. Amo ba lang? Dali lang, ha. Okay. Kuhawan ko lang ang kwarta para mahatag ko si mo. Salamat, Gin. Salamat, Gin, Diana. Binig, boss na hearing mo.
Kag buwas makagwa ka na. Tugod na reglo na ang complainant mo. O Jack, salamat kay Jack ha. Bahaw, salamat yan. Yung malipatan ni Jack mo. Mintas buhay ko ya. Ang kayo ni sa ako, Jack. Hindi malipatan. Wala kaso. Basta pangabuhi ito sa mayo sa gwa. Ha? Hindi ka magkalipat sa papangamuyo, Binig. Para tuluan ka sang Ginoo sa mayo mo ngayon. O Jack ha. Salamat kay Jack ha. Ang Salamat ginistoryahan ta, ha? Wala ka sang malaing ngayon mo sa asawa mo. O Jack ha. Ang mga bata mong atipa na. Mabalan ko gani nga naghimo ka sang hindi mayo. Malaing ginambol ko sa imo, Binig. Tandaan mo, ina. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.